Sing. Happy birthday, Kuberto! Daghantang kinabuhi pa moabot sa imong kinabuhi. May lawas, tagagagtas ang kinabuhi sa Ginoo. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Tito Roberto. Wishing you good health po and more blessing to come and happiness po. Enjoy your special day with your family po. Happy birthday ulit po. Happy birthday po, Tito Bert. Gusto ko lang pong sabihin na mag-iingat po kayo palagi. Huwag po kayo magpapalipas ng gutom. Sama po yun sa health. Sana po magkita-kita na po ulit tayo. Tagal na po natin din nagkikita eh. Yun lang po. Happy birthday po. Happy birthday din po. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo ako'y nabibig. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan hanggang sa huling. Hi, Tita Berdo. Happy birthday po. And enjoy your day and God bless. Happy birthday, Kuya Robert. Wish you all the best. Enjoy your day and more birthdays to come. Happy birthday! Happy birthday, Papa Berto! Happy birthday to you. Yes, that's it. Another one. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Papa Berto. Happy birthday, Papa Berto. May God bless you. Enjoy your day. Bye! Happy birthday. Transition in. Go. Happy birthday! Colberto, Tigi may kaana diha kay sa mga piki man. Amor to. Happy birthday. Happy birthday! Ano lang. Ako. Pasensya na ba ko kauli. Gustuin ko man na muli. Saan taman na nagkadungan manggod sa graduation ng kambal ko. So, di ko makaulit kaya di mas lang musugot. Minsan nga ni na mura magkailakon ko kay taman na mingaw kayo. So, diadaan ko na lang sa pag lingaw-lingaw ari sa birthday mo. So sana masaya ka at marami pang yung taon na maging birthday mo at kaluyan sa Ginoo tayong tanan. Tapos magpapasensya na nawa ko kauli yun kay birthday sa pag birthday nimo kay nagkadungan man sa graduation sa mga bata god. Ingat na lang palagi at sana masaya ka dyan kayong lahat sa mga igsoon dia kumusta silang tanan. Pila na katuig na may magkita, so ginuray mag ano sa tuwa o asmong ko happy birthday na lang kanimo at basta ng mga kwanto diya o ganin na lang ko kay para mag ginakakagontak para mag nakahilakon ako. So halin ko happy birthday pohon siguro di pa mga ako kay sumka uli patapon pag makagraduate ng mga bata
Gusto ko makagraduate sila bago ako makauli diha. Ako diya sa muli po ko niyang hapon sa Marilao. Kay graduation nila ugma. Ano na lang kukutob, happy birthday na lang. At basta ano na ako, happy birthday. Happy birthday, Papa. I wish you good health, long life, and abundance of blessings. Happy birthday. Happy birthday, Papa. More blessings to come. Stay healthy. Ingat po palagi sa work mo. God bless. God bless. Pablo nga pala si Mitchell. Happy birthday sa'yo. Ay, Mabuhay mga ka pala, hanggat Chel. gusto mo. Happy birthday. Stay pretty po. Hi, Slok, Nathaniel, Antalya. We miss you. Hello mga kaigsunan, mga igawan. Di ko kauli og Bohol. Kay ano, na ako'y ibantayan diri, di po wakalib si Bilen. So, usara ako mag-greet. Happy birthday, Pama Berto. Siya, yun. Happy birthday niya. Magkita rin po dali sa Cebu. So, happy birthday lang. Advance happy birthday. Oh, mga agaw. Di ka muna mga agaw ha. Pero magkita ka po dali sa Cebu. Oh, mana. Thank you. Hello pa. Happy birthday sa pinakagwapo at pinakamabait kong papa sa buong universe. Sayang, hindi ako nakasama dyan. Alam mo naman yung dahilan. So, ang hiling ko lang sa'yo pa, sana marami pang birthday dumating sa'yo. Yung katawan mo, masigla. Kahit wala na tayo, siguro kunti lang yung ating kwarta. Pero yung katawan mo, masigla. Wala kang sakit. Okay na yon. Masaya na kami dun. Sana mag-enjoy ka sa birthday mo. Tanda mo palagi pa, mahal na mahal kita. Kahit anong mangyari, wala magbabago dun. I love you pa and happy birthday. Wishing you the most wonderful day filled with love, laughter, and all the blessings life has offered. May all your dreams and ambition come true. Have an amazing day. Happy birthday, Inko. Ready, go. Happy birthday, Papa Berto. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Uy, parang Bert, happy 60th birthday ah. Kuya Bert, happy 60th birthday! Happy birthday, Tiguang. Uy, happy birthday! 60 ka na pala! Kuya Bert, happy 60th birthday. Seryoso? Hello! Happy birthday natin dalawa! Kasama ka na sa klase natin sa senior citizen. Happy birthday! Enjoy your day! Happy birthday, Kuya Bert. Happy birthday. Wishing you good health and more birthdays to come. Iwasan mag-inom. Tomo. Hello, Kuya Bert. Happy 60th birthday. Wish you more birthday to come and good health always. We miss you. Happy birthday, Ninong Bert. Ingat palagi. God bless. Happy 60th birthday, Kuya Bert. Stay healthy and God bless. Enjoy your day.